Maombolezo 33 pale unaweza ukaona. Maombolezo 3:33 Biblia inasema, maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu. Maana moyo wake, yani moyo wa Mungu hautaki wala haupendi kuwatesa wanadamu. Haupendi kabisa, wala kuwahuzunisha. Wewe hiyo huzuni unaitoa wapi? Maombolezo 3:33 Biblia inasema, maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Hasa inastaajabisha kinyume chake. Leo watu wengi ndio wanateseka na watu wengi ndio wanahuzunika. Hadi watu wanafanya tafiti mbalimbali duniani, wanafanya tafiti za mara mataifa ambao watu wake wanahuzuni, watu wasijui ambao hawana amani, mara watu ambao hawana furaha, mpaka kuna siku ya furaha, sijui vitu kama hivyo. Kwa nini mpaka tufike huko? Na wakati tulipaswa tuwe na furaha siku zote, na tulipaswa tusiwe watu wa kuteseka. Yani kama ni kila kitu ambacho Mungu alikileta hapa kwa ajili yetu, kila mtu alitakiwa apate, kila mtu alipaswa awe nacho, kila mtu alipaswa, yani kama alivyo huyu ndivyo anavyopaswa kuwa na yule. Kwa nini leo kuna tofauti? Kwa nini ukitembea barabarani unaweza ukakutana na nyumba nzuri ghorofa, parking, alafu pembeni kuna kajumba kabovu kameegemea, kanavuja namna hii, kanavuja? Kwa nini? Hayo ni maswali ya kujiuliza. Kama wote tulipaswa kuwa hivi, kwa nini kuna utofauti? Maana yake ujue hapa kuna kitu katika